Phoj tsawv, phoj mas nquag tiag tiag li, kuv hais tias kom nws nyob nram tsev sis nws tsis kam li na. Es nws tuaj de ntsis taub, ntshe nws yuav sab lawm, hmo no nws yuav mus pw ntshe nws yuav tsis neem ntag. Nws cav rau rau siab de, nws de tau tsheb puag niam xub ntiag thiab. Quaj kawg li hos. Yog phoj lawv ntshe lawv thaud lawv hluas ntshe lawv nquag heev. Lawv laus no lawv twb tseem maj mam me cuj caws cuj caws maj mam phoj ntog. Phoj tseem de laib ntau tshaj kuv. Tag cia saib os, nws los laus, nws tsis muaj ib tug me nyuam nyob qhov twg, los thaij cia saib os. Sab sab sob. Sab tsis heev, twb hais lus tsis puv paj nej los. Hle koj lub hnab koj cia mos phauj. Pais muab hle cia, koj sab sab koj, koj puv koj lub hnab koj thiab na. Sab heev os seb. Kuv kom nws pais zaum hauv tsheb tos mus kuv mas nws tsis kam li, nws de tag zog.